Tekrar merhaba arkadaşlar. Nazmiş'in Bebekleri adlı kanalıma hoş geldiniz. Evet, geyiğimizin 5. kafa videosuyla devam ediyoruz. Şimdi hemen kafamıza başlayalım. Önce sihirli halka yapıyoruz. Bir geçenki videomuzda beklememeniz için sizlere sayılarını vermiştim. 9'a kadar arttıracaktık. Sonra 8 sıra düz örecektik. Şimdi yeni başlayanlar için sihirli halkayı bir kere göstereceğim. Ondan sonra örmeye devam edeceğiz. Kısaca bir gidişatı anlatacağım. Şimdi orta parmağımıza 2 kere doluyoruz. Şöyle biraz uzun bırakayım. 2 kere doladım. Şuna tutuyorum. Ve içerisine bir tane sabitleme zinciri yaptık. Bunu saymıyoruz. İpimizi buraya sabitledik. Şimdi sihirli halkamızın içerisine 6 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6. Şimdi ipimizi, boştaki ipi çekiyoruz ve çektiğimizde burada küçülen, kısalan ipimizi çekeceğiz. İyice sonuna kadar sıkıca çekiyoruz. Tekrar onu bırakıp boştaki ipimizi çektik. Ve sağlam bir sihirli halkamız oldu. Asla açılma yapmaz, çıkmaz arkadaşlar. Şimdi ilk sık iğnemize batarak, ilkler biraz zor oluyor sıkış olduğu için. Evet. İlmek kaydırma bunun içinden geçmesi oluyor. İlmek kaydırma ile sihirli halkamızı birleştirdik. Şimdi sadece burada ilmek kaydırıyoruz. Bir dahaki sıralarda döne döne öreceğiz. İlmek kaydırma yapmayacağız. Bir kere mahsus yaptık. Burada güzel görünsün diye. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki sık iğneye çift batıyoruz. 6 tane sık iğnemizin her birine çift sık iğne yapacağız. 1 2 çift, 3. çift, 4. çiftim, 5. çift, 6. çift. Evet, toplam 6 tane sık iğnemizi hepsine tek tek çift battık. Birinci sıramız 6 sık iğne, ikincisi 12 tane sık iğne elde ettik. Şimdi 3. sıramızdayız. Sıramızı birlemek için araya şuradaki ipimi işaret olarak koyuyorum. 3. sıramda bir tane tek batıyorum. Bir çift. Her sırada 6 tane arttırma olacak. Arttırmaların içine denk geliyor zaten. Yine bir tane tek sık iğne, yanındakine çift. Bu şekilde çiftlerin içine çift oluyor. Bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar 6 tekrar yapıyoruz. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek ve bir çift. Her zaman sıramıza tekle başlıyoruz. Çiftle bitiyoruz arkadaşlar. Buradan da gidişatınızın doğru olduğunu anlayabilirsiniz. Saymadan da
dediğim gibi saymanıza da gerek bile kalmaz. Hele bir de bu işareti koyduğunuz zaman hiç saymanıza gerek yok. Bununla zaman harcamayın. Şimdi 6, 12 idi. O 3. sıramızda 18 oldu sık iğnemiz. Şimdi 2 tek, 1 çift. Her arttırmada sayımız çoğalıyor. Çift yaptım. 2 tek, yine 2 tek, 1 çift. 6 defa aynı şekilde 2 tek, 1 çift şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 2 tek, 1 çift. Gördüğünüz gibi V şeklinde olanlar, arttırmalar alt alta, hepsi alt alta geliyor. Saymanıza bile gerek kalmadan içlerine batabilirsiniz. 2 tek, 1 çift, 2 tek ve 1 çiftle sıra sonuna geldik. Bitti. Ve 24 tane sık iğne elde ettik. 6 tane toplam. Arttırma 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve 4'ü bitirdik. 5. sıradayız. Ve yine bu sefer 2 idi. Arttırma yaptığımız için 3 oldu. 3 tek, 1 çift yapıyoruz. 3 tane sık iğne yaptım. 1 çift. 3 tek, 3, 1 çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ve her sıra bir tane artıyor. 3 yaptık. Bir dahaki sırada 4 tek, 1 çift. Sıra sonunu bitince tekrar 5 tek, 1 çift. 6 tek, 1 çift. 7 tek, 1 çift. Bu şekilde en son 9 tek, 1 çift olana kadar kafamızı örüyoruz. Evet, kafamız bu şekilde her sıra bir tane artarak dediğim gibi 1 tek, 2 tek, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tek, 1 çift, 9 tek, 1 çift, 6 tekrar yapıyoruz. Ve burada 66 tane sık iğnemiz oldu. Burası 11. sıramız. 11. sıramız 9 tek, 1 çift. Bundan sonra 8 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz örüyoruz. Yani 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19. sıralarımızı eksiltme arttırma yapmadan düz öreceğiz. Şimdi 20. sıramızdayız. Şuraya işaretimi koyuyorum. 20. sıradan devam ediyoruz. Şimdi 13 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet. Şimdi göz altında arttırma yapacağız. Bunun için 5 tane bir tarafta, 5 diğer gözümün altında toplam 10 tane arttırma yapacağız. Şimdi birinci arttırmamı yapıyorum. Bir tek battım. Bir arttır. İkinci arttırmamı yaptım. Bir tek. Aralarda bir sık iğne yapıyoruz. Üçüncü arttırmamı yaptım. Yine bir tek. Dördüncü arttırmam. Bir tek.
ve 5. arttırmamı yaptım. Evet, bu şekilde toplam 5 tane arttırma yaptık. Evet, şimdi burun arasında 10 tane sık iğne yapıyoruz. İki gözün arası 10 sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 sık iğne. Hepsini tek battım. Burası dediğim gibi iki gözün arası. Arttırıyoruz şimdi. Bir tane çift battım. Yani arttırma yaptım. Bir tek. İkinci arttırmam. Bir tek. Üçüncü arttırma. Bir tek. Dördüncü arttırma. Yine bir tek. Ve 5. arttırma yaptık. Ve arttırmamı bitirdim. Evet. Ara içlerinde bir tane düz var. Bir arttır, bir düz, bir arttır. Evet. 5 bir tane burada, 5 burada. Arttırmamızı bitirdik. Ve kalan 25 sık iğnemi hepsine tek batıyoruz. Düz örüyoruz. Ve 76 tane sık iğnemiz oldu. 10 tane artınca 66 idi. 76 oldu. Evet, 21. sıradayız ve bundan sonra 10 sıra eksiltme artırma yapmadan düz örüyoruz. Bu şekilde. Evet, arttırmadan sonra 2 sıra düz ördüm arkadaşlar. Ve örmeyi şimdilik bırakıyorum. Sonra tekrar devam edeceğim. Şimdi gözlerimizi takacağız ve işleyeceğiz. Daha kolaylık olsun diye. Şimdi gözlerimizin yerini belirleyelim. Göz arttırmamız bize yardımcı olacak. Şuradaki göz altındaki arttırmalarımız sağ gözümüzün burun tarafındaki arttırma birinci değil, ikinci arttırmamızın iki üstü, bakın aynı hizası 1, 2. Bunun hizasındaki ikinci sıra yukarıdan aşağıya da kafadaki ilk sıramızdan aşağıya da saydığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Evet, 16 ile 17'nin arası oluyor. Ama zaten şuradan direkt yaparsanız şu göz altındaki arttırmayı takip ederseniz bir değil. Burun kısmı bu. Burun tarafı. Kulak tarafı değil. Bir. İkincinin iki üstü, bakın. Bir, iki. İki üstü burası. Gözümüzün sağ gözümüz. Bu şekil. Arkalarını hemen yapmayacağız. Çünkü göz akını işleyeceğiz. Yine diğer gözümüzde aynı şekilde yine aynı gözümüzde arttırmaları takip edelim. Yine sol gözümüzde yine aynı şekilde burun tarafından sayıyoruz. Bir değil, ikinci arttırmamızın iki üstü. Bir, iki. Şurası. Buradan yine yukarıdan aşağı aynı sayı. Bunu da buraya takıyoruz. Göz aramızda ise toplam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 sık iğne olmuş oldu. Arada 15 sık iğne var. Şimdi bunu da takalım. Yani şimdi böyle taktık. Gözlerimizin beyazını işleyeceğiz.
Daha sonra arkalarını kapatacağız. Şimdi bunun için beyaz için şöyle elindeki koton ipin katını ayıracağım. Böyle yaptığımızda kaba oluyor. Kalın. Bunun katlarını ayırıyorum. 2 kat şeklinde. Şekil. Bir tanesini iğneme takacağım. Evet, birinci gözümün beyazını işledim. Arkadaşlar ikinciyi de beraber yapalım. Şimdi gözümüz bu şekilde tam ortadaki, yani göz arttırmasından, yani gözümüz taktığımız hizası oluyor. Gözümüzün taktığı yerin aynı hizası orta oluyor zaten. 2 ileri ortadan 1 2. Bu alttan giriyorum. Yine bu tarafında 2 ileri 1 2. Tam ortadan girerek burayı tutturacağım. Gergin bir şekilde. İpin üzerinden geçerek tutturdum. Yine aynı şekilde aynı yerden bir daha çıkıyorum. Bu sefer alta doğru gözümün şeklini veriyorum önce. Yine tam ortasından sabitleyeceğim. Hemen yanına batıp tutturdum. Şimdi gözümü çıkarıp gözümün akını bu şekilde işleyeceğim arkadaşlar. Ortamız burasıydı. Buraya gelmeden içini doldurmuyor. Oraya doldurmuyorum içini. Çevresini dolduracağım. Hep ortadan, gözümün aynı yerden çıkıyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi aynı yerden çık. Karşı tarafı da yine ortadan çıkıyoruz. Bu şekilde aynı yerden çıkıp bütün gözümüzün içini bu şekil dolduruyoruz. Çıkış yerimiz hep aynı. Böyle devam edelim. Evet, gözlerimi işledim arkadaşlar. Arkası da bu şekil. Şimdi taktım ve böyle takılırken de yapabilirsiniz. Hizaları daha iyi takip etmek için. Şimdi arkalarını takacağım. Bunlar güvenli göz değil. Kahverengi olanlar. O yüzden arkalarını yakacağım ki
Şu an bile doğru yerine oturmuyor. Ama elimde de bunlar var şimdi. Evet, bu yüzden arkalarını yakıp mühürleyeceğim. İyice yakıyorum. Hemen bastırıyorum. Ama az oldu. Bir daha yapacağım. Evet. İyice bastırıyorum. Evet, göz altı bu şekilde düz olana kadar birkaç kere yapıp bastırdım arkadaşlar. Böyle bir güvenlik almış olduk. Evet, şimdi göz kapağımızı yapacağız. Birinciyi yaptım. İkinciyi yine beraber yapalım. Kahverengim yine boynuzunda, tırnaklarına kullandığım aynı kahverengi koton bir ip. Çift katlı yaptım. 2 seferde halledeceğiz. Yine aynı gözü yaptığımız gibi aynı orta noktadan çıktım. Yine karşıya. Tam orta kısmından, gözümün orta kısmından çıkıyorum. Ve buraya kahvemi tutturacağım. Ve çekiyorum güzelce. Ne sıkış ne de gevşek. İpimin ortasından girerek sabitliyorum. Evet, birinci sıramızı yaptık. İkinci yapıyoruz. Yine aynı noktadan çıkıyoruz. Yine karşıya. Ve gözümü tekrar tutturacağım. Bu şekilde. Yine ipin içinden geçerek tutturacağım. Evet, göz kapaklarımızı da bitirdik. Ve yüzümüzü örmeye devam ediyoruz. Kafamızı 2 sıra düz örmüştüm. Ve 8 sıra daha düz öreceğim. Yani toplam 10 sıra düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, göz altındaki arttırmadan sonra 10 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz ördük. Arttırmamız burasıydı. Buradan aşağıya 2, 4, 6, 8, 10 sıra düz ördük. Şimdi artık azaltmaya başlıyoruz. Evet, 31. sıradayız ve 9 tek örüp bir azaltıyoruz. 9 tane tek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar 9 tek bir azalt. En sonunda 8 kalıyor arkadaşlar. 8 tek bir keseceğiz. Evet, sıra sonunda en son 8 tane tek kalıyor. Ve 8 tek yapıp bir tane azaltıyoruz. Bundan sonraki sıralarımızda kafadayı arttırdığımız gibi tersine 8 tek bir azalt, 6 tekrar. Bir diğer sırada 7 tek bir azalt, 6 tekrar yapıyoruz. Bu şekilde 7, 6, 5, 4, 3 tek bir azalta yapacağız. 30 tane sık iğnemiz kalacak. 30 sık iğne kalana kadar bu şekil
kesmeye devam edeceğiz. Yalnız son kesmemizde hep bir tane eksik olacak. Burada 8 olmuştu. Bir dahakinde 7, 6 olacak arkadaşlar. Buradan da kafanız karışmasın. Bu şekil kesmemize devam edelim. Evet, kafadaki kesimleri ben daha sonra devam edeceğim. Şimdi süremizi iyi değerlendirelim. Bu videoda ağzımızı ve kulaklarımızı da çabuk çabuk yapalım arkadaşlar. Şimdi ağzımızı sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne ile başlıyoruz. İkinci sırasında hepsine çift battık. 12 oldu. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift, bir tek bir çift, 6 tekrar 18 oldu. Dördüncü sıramızda 2 tek bir çift, 2 tek bir çift, 6 tekrar 24 sık iğnemiz oldu. Şimdi 5. sıramızda bir sıra eksiltme, arttırma yapmadan düz örüyoruz. Her bir sık iğnenin içerisine tek batıyoruz. Evet, sıra sonuma geldim ve şimdi 6. sıradayız. 3 tek bir çift yaptık. 3 tek 1 2 3 sık iğne ördüm. Bir tane arttırıyorum. Sıra sonuna kadar aynı tekrar yapıyoruz. 3 tek bir arttır. Evet, 6. sıramız bitti ve sayımız 30 oldu. Şimdi 7. sıramızda eksiltme, artırma yapmadan düz örüyoruz. Her bir sık iğneye tek batıyoruz. Evet, 8. sıramızdayız ve 4 tek bir arttır yapacağız. 2 3 4 4 tek bir arttır. Tekrar 4 tek 2 3 4 bir arttır. 1 2 3 4 tek bir arttır. Sıra sonuna kadar tekrar. Evet, 8. sıramızda bitirdik ve 36 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 9 ve 10. sıralarımızı yine düz öreceğiz. Her bir sık iğneye tek sık iğne yapacağız. 10. sıramızı yine çapraz sık iğne ile öreceğiz. Açılmasın diye, dikerken daha rahat dikelim diye. Evet, 9. sıramı bitirdim. Düz ördüm. 10. sıramı da yine düz öreceğim. Sadece arkadan çapraz sık iğne olarak öreceğim. Yani tığımı üzerinde değil de alttan doğru çekerek yapacağız. Bu şekilde tığımızı altından geçiriyoruz ve sık iğnemizi tamamlıyoruz. Bu şekilde. Çapraz sık iğne ile örgülerimiz açılmamış olacak dikerken. İsterseniz
bütün bir bedeni oyuncağınızı bu şekilde de çapraz sık iğne ile örebilirsiniz. Böyle özellikle eli gevşek olanlar, bol örenler, onlara tavsiyem çapraz sık iğne ile örsünler. Daha muntazam, açılmayan bir örgünüz olur. Biraz zahmetli olduğu için ben normal sık iğne ile örüyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini çapraz sık iğne yapıyoruz. Evet, sıra sonuna geldim ve ilmek kaydırarak bitiriyorum. Bir zincir çekip ipimi biraz uzun bırakacağım. Dikme payı. Evet, bu şekilde ağzımızı da yapmış olduk. Şimdi hemen kulaklarımıza geçelim. Evet, sihirli halkanın içine yine 6 tane sık iğne yaptım. İlmek kaydırarak birleştirdim. Bir zincir çektim ve her bir sık iğneye tek sık iğne yaptım. 6 birinci sıramız 6, ikinci sıramızda yine 6 sık iğne. Döne döne örüyoruz. Sadece birinci sırada ilmek kaydırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonraki ilmeklerimizi döne döne spiral bir şekilde öreceğiz. Evet, birinci sıramı, ikinci sıramı da tamamladım. Hepsine tek battım. 6 oldu. Şimdi üçüncü sıramda hepsine çift batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. 6 tane sık iğnemin her birine çift sık iğne yapıyoruz. Ve sayımız 12 oldu. Şimdi dördüncü sıramızda da yine hepsine tek batacağız. O yani 12 sık iğne öreceğiz. Evet, sıra sonuna kadar bütün sık iğnelerime çift battım. Şimdi dördüncü sıramda hepsine tek batıyorum. Evet, 5. sıramızdayız. Şimdi bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar 6 tekrar. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek ve bir çiftle sıra sonumuza geldik. 18 tane sık iğnemiz oldu. 6. sıramızdayız. Şimdi 2 tek, bir çift. 2 tek, bir çift. Sıra sonuna kadar aynı şekilde tekrar yapıyoruz. 2 tek, bir çift, 2 tek, bir çift. Evet, 6. sıramızda bitirdik. 24 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bundan sonra 6 sıra eksiltme, arttırma yapmadan hepsine tek batıyoruz.
24 sık iğne olarak. Evet, 6 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz ördük arkadaşlar. Şimdi 13. sıradayız. 2 tane peş peşe kesiyorum. Birinci kesmem, yani azalttım. İkinci azaltma. Evet, 2 tane peş peşe azalttık. 8 tane tek batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar 2 tane peş peşe azaltıyorum. Birinci azaltma ve ikinci azaltma. Tekrar 8 tane sık iğneye tek batıyoruz. Şimdi 14. sıramızda da bir sıra düz öreceğiz. 14. sıramızı ve burada şimdi 20 tane sık iğnemiz kaldı. Hepsine tek batıyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. İlmek kaydırarak bir zincir çekip kulağımı bitirdim. Biraz uzun kesiyorum. Dikme payı olarak. Ve bu şekilde kulaklarımızı da hazırlamış olduk. Şimdi videomuzun son dakikalarında boynuzlarımızın bu şekilde boynuzlarımızın şu iki çatallarının tariflerini vereceğim. Son videomuzda bunları yapacağız. O zamana kadar 4 tane bunları hazırlayın arkadaşlar. 2 bunda, 2 diğer boynuzda 4 tane. Evet, boynumuz için sivri halkanın içine 6 tanesi sık iğne ile başlıyoruz. Birinci sıramız. İkinci sıramız hepsine çift battık. 12 oldu. Ve bundan sonra 5 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz örüyoruz. Yani her bir sık iğne içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, arttırmadan sonra 5 sıra eksiltme arttırma yapmadan düz ördük. Toplam 7 sıra örmüş olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra. Ve ilmek kaydırarak bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde 4 tane aynısından yapacağız arkadaşlar. Boynuzumuzun bu çatalları bu şekilde 1, 2, 2 de diğerinde 4 tane. Bunları hazırlayalım. Ve son bölümümüzde boynuzumuzu yapacağız. Yüzümüzü şekillendireceğiz. Kulaklar, ağız dikilecek, kuyruk dikilecek. Ve videomuzu artık bitireceğiz. Yeni yılımıza sizler de geyiklerinize kavuşmuş olacaksınız. Evet, bu şekilde boynuzumuz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.